Es lilin kelapa muda. Makan paya buang bijinya. Selagi eling rokaya apa yang cinta. Tapi sekejap mata bisa lu cari gantinya. Abang bisa aja sih, Bang. Ya bisa, orang diajarin gimana sih lu? Siapa sih, Bang? Si Jali ngapain? Ngapain berjatah sini, Bang? Ayo, Jatah. Ya, pacar kan jadi. Ini yang bisa ya. Cepat duit. Ambil. Kembalian dulu lagi gua tukang becak. Ini. Ya, iya, Bos. Pindah yuk, pindah. Pindah. Pindah jangan di sini. Iya, Bang. Nunduk jalan, nunduk. Nunduk jalan. Hei, lu lagi. Babe. Mau makan bakso, Be? Bakso gua lu tanjain. Hah, lu nih ngadu nih. Enggak. Itu Babe tahu? Aduh. Orang dia datang sendiri tuh, nongol. Dan ngancem lu. Lu bawa kemana anak gua? Hah? Enggak, Be. Bukan main gua udah bilangin sama lu, jangan lu godain lagi serangga ya. Jangan. Habis lu. Hah? Ini nih si Buluk nih yang bertangkap nih. Ya udah tangkap, Be, tangkap. Bang. Hei! Lu asib dadok lu. Ini yang bertangkap ini nih si Buluk, bukan ini mah anak gua. Lu bikin masalah mulu, Luk, lu. Bukan main lu. Maaf, Be. Gua udah bilang lu jangan. Iya, iya, lu. Ayo, tenang, pulang. Tanya. Bos, si bos, eh. Ayo, Bos. Buluk ngapain di situ? Aduh, enggak, Bos. Si Buluk nih. Rasanya ditangkap nanya saya. Nasib. Kenapa emang sip dia? Ini bikin masalah aja, Buluk. Anak orang main bawa aja. Aduh, udah sip, kesian dia. Jangan diapa-apain, jangan diperpanjang. Udah hancur di penjara kan kesian. Bener. Mewek aja. Udah damai-damai. Tommy nggak gitu deh. Toma Tommy, Toma Tommy. Nggak gitu, lu yang begitu. Jali. Ya, nangis buaya nih. Biasa, Bos. Untung ada lu, lu kan bakal jadi sama Julia kan coba kalau kagak lu. Oh, iya. Iya. Malah ditangkap gua nggak punya salah dosa apa-apa, Jal. Ini Asim nggak nanya lagi. Ini tahu-tahu gua ditangkap. Gua nggak punya dosa apa-apa. Seandainya Jali nggak ada, Ansip juga kagak. Gua ngomong sama siapa nih? Berarti gua aman sekarang nggak ditangkap, gua nggak ditangkap gua.